Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di vlog saya, Daisiki Vlog. sebentar ya mengenai tampilannya.